Haino hai huijak koktwmani bisingtwi char salo Damsora thanani OC Sanjoy Mojumdar tei Panisagar DCM joint operation khlaiwi Damsora Panisagar laharo TR05C6649 marini khungsa bike malkhungo raid khlaiwi manjakha 12 gram heroin, 6000 cash rang tei kaisa mobile phone. Hatio aboni hatidor lakh kaisani slai phano kwbang wngnai hwnwi sakha Damsora thanani police. Patimungo kwrwngjak khoroknwi drugs baniya khlainairokno arrest khlaikha Damsora thanani police. Heguni manwi khwnwi naitugmungo ongkhorwi kaham manmari mankha Damsora thanani police. Abo haikheno Damsora thanao kaisa koktwma sokpaijak tongmani Kedarsora ni simi Damsora phaising khungsa bike malkhung bai heguni manwi khwnwi twlangjagwi tongo hwnwi a koktwma manjak tongmani haikheno Damsora thanani OC Sanjoy Mojumdar tei Panisagar DCM ni kwthalaijak saktharmung bai cha sal diboro TR05C6649 marini khungsa bike malkhungo raid khlaiwi kaisa saban case bisingo manjakha 12 gram heroin, 6000 cash rang tei kaisa mobile phone. Manjakmani drugs ni hatio hatidor lakh kaisani slai phano kwbang wngnai hwnwi logi logino patimungo kwrwngjak khoroknwi drugs baniya khlainairokno arrest khlaikha Damsora thanani police. Borokni mung wngkha Joinal Uddin tei Taj Ali. Borok khoroknwini tongthaino Dharmanagar Sagaibari amchaio. Abo haino hwnwi sakha Damsora thanani police. আজকে দুপুরবেলা আমাদের কাছে একটি গোপন খবর আসে যে TR05C6449 Pulsar motor বাইকে করে দুজন লোক খেদাছড়া সাইড থেকে নিষিদ্ধ হেরোইন সহ ধর্মনগরের দিকে যাবে। তো এই খবরটা আমি এসডিপিও পানিসাগর স্যারকে জানাই এবং এসডিএম পানিসাগর স্যারকে ইনফর্ম করি একজন ডিসিএমকে পাঠানোর জন্য। পাশাপাশি আমরা district mobile FSL টিমকে আমরা ইনফর্ম করি এখানে ঘটনাস্থলে থাকার জন্য, উপস্থিত থাকার জন্য। তো এরপর এসডিপিও পানিসাগর sir, FSL team এবং ডিসিএম পানিসাগর স্যার ওরা আমাদের দামছড়া ব্লক টিলাতে আসেন। আমরা সেখানেই একটি অ্যাম্বুশে বসি। প্রায় ঘন্টাখানেক পরে যে আমাদের যে টার্গেটেড মোটরসাইকেলটা সহ দুজন লোক আমাদের সামনে আসে। আমরা তাদেরকে ডিটেইন করতে সক্ষম হই মোটরসাইকেলটিকে এবং সবার প্রেজেন্সে আমরা তল্লাশি চালিয়ে মোটরসাইকেলের সিটের নিচে থেকে আমরা একটি সোপ কেসে টোটাল 12 গ্রাম হেরোইন আমরা উদ্ধার করি। পাশাপাশি তাদের পজেশন থেকে আমরা 6000 টাকা এবং একটি মোবাইল ফোনও আমরা বাজেয়াপ্ত করি। তো এই TR05C6449 Pulsar motorcycle, 6000 টাকা, 12 গ্রাম হেরোইন এবং একটি মোবাইল ফোন আমরা পুরোটা সিজ করে এবং দুজন যে আটককৃত ব্যক্তি, তাদের নাম হচ্ছে জয়নাল উদ্দিন এবং তাজ আলী। তাদের দুজনের বাড়ি সাকাইবাড়ি, ধর্মনগর। ওদেরকে আমরা ডিটেইন করি এবং থানাতে নিয়ে আসি। তাদের বিরুদ্ধে আমরা একটা এনডিপিএস মামলা আমরা নথিভুক্ত করছি থানাতে। বাজেয়াপ্তকৃত হেরোইনের আনুমানিক বাজার মূল্য প্রায় লক্ষাধিক টাকা হবে। Paithago a khoroknwi drugs baniya khlainairokni mungwi NDPS Act kerongo khlaijakha FIR. Patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong abono twi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Damsora thanani police. Bureau Report, Chini Khorang.